Та люкаськонмес, со куке Инмарлэн кылыз асьмемыз юнматэ, чылкытатэ, со духовной сиёнмы асьмелэн. Мугормы понна сюлмаськиськом, со утялтӥськом, сюдком, дӥсяськом, кӧтмы тыр мед луоз шуыса, тыршиськом, озьы ик кӧлтыны выдтӥськом, ведь мугормы понна сюлмаськиськом. Но асьмелэн ещё пушкысьтым адями вань на, пуш адями луонмы. Со понна озьы ик кулэ сюлмаськыны, солэн сиёнэз материальной ӧвӧл, та дуннеысь ӧвӧл, со нянен но уд сюды, сое чылкыт уд кары, шуом, та дуннеысь арбериосын, шампунен, майталэн, яке ещё дошъя или ещё кыӵе ке, но только вань Инмарлэн вирыз, солэн кылыз, асьмемыз пушмес, сюлэммес со чылкыт каре. Понятно? Инмар туннэ но мед ужалоз асьме бордын, учкомы туннэ Марклэн Евангелиысьтыз одӥг учырез, кудӥз Иисус музъем вылтӥ ветлыкуз, аслаз дышетскисьёсыныз и та дуннеысь, шуом, адямиос асьсэлэсь куронзэс утчасьёс, со история гожтэмын. Марклэн Евангелияз, Марклэн Евангелияз, укмысэтӥ люкетын, ӟумы со. Марклэн Евангелияз та люкетын гожтэмын, куке Иисус аслэсьтыз куиньзэ дышетскисьёссэ вылӥе гурезь йылэ тубизы. Пётр, Иоанн и Яков. Отысен со возьматӥське юг-юг луыса, и мукет вашкала пророкъёс, Моисей, Илья, соин ӵош артэ вал, огез бур палаз, мукетыз паллян пала. Соослэн дӥсьсы гожтэмын тӧдьы-тӧдьы луиз. Паймизы. Пётр мар вераны тодытэк, озьы малпаз: вай пе милем тулыс лэсьтом шалаш Моисейлы, Ильялы, Иисуслы, милем пе татын васькемзэс ни потэ. Пилемысь кылӥськиз куара, асьмеос тодӥськом. Таиз мынам пие, со вылэ мынам ӟечырике, кызиське солэсь. Озьы учком ке, Пётр Моисеез но Ильяез Иисус Христосэн одӥг кадь каре. Но пилемысь куара кылӥськиз, шуиз, Инмысь Атай Христосэз соос пӧлысь люкиз, возьматӥз: таиз мынам пие, со вылын мынам ӟечырике, солэсь кызиське. Табере 14-тӥ кылбурысен та люкетысь учком, куке гурезь вылысь васькыны кулэ луиз, а укмысэз дышетскисьёсыз кытчы кылизы? Гурезь выжые. И вот мар вал, шуом, гурезь выжыын, 14 люкетысен кутскыса вера, ой, 14 кылбурысен кутскыса. Дышетскисьёсыз доры лыктыса, соос котыре люкаськем трос калыкез, соосын ӵенгешыса сылӥсь книга тодӥсьёсыз Иисус синйылтӥз. Соку сое адӟыса вань калык паймиз, бызьыса мынӥз но солы, соин ӟечбуръяськиз. Книга тодӥсьёс соослэсь юазы: мар сярысь тӥ соосын ӵенгиськоды? Адӟиськом, гурезь выжыын трос калык. Иисуслэн дышетскисьёсыз, книга тодӥсьёс, ещё одӥг кыӵе ке калыкъёс, отын мынэ ӵенгешон. Книга тодӥсьёс, кудъёсыз законэз кулэ дышетыны, шонер улыны. Иисуслэн дышетскисьёсыз, кудъёсыз Иисусэн ӵош ветлӥзы, паймон ужъёсыз адӟизы одӥгез, но со вакыт ӧй вал пӧлазы Иисус. Калык люкаське. Но калык пушкысь одӥгез шуиз, 17-тӥ кылбурын: Дышетӥсь, тон доры мон периен кылтэм карем пиме вайи вал. Кытысен гинэ со уг куты, соку пери сое муз вылэ погыртэ, соку ымысьтыз шукы потыса, потыны кутске, пиньёсыз гызьыр йыръе, мугорыз пуме. Тынад дышетскисьёсыдлэсь перез улляса поттэ шуыса кури вал, но соос поттыны ӧз быгатэ. Соослы ответ сётыса, Иисус шуиз: Эй, оскисьтэмъёс, выжы, кема уло на мон тӥ пӧлын, кема чидало на тӥледыз, ваелэ сое мон доры. Со муртэз Иисус доры вайизы, периаськем мурт сое адӟыса, гинэ вуиз но, пери соку ик сое дыр куалектыса, музъем вылэ уськытыса, бекмылтыса, ымысьтыз шукы потыса улӥз. Иисус солэн атаезлэсь юаз: Кема лася тазьы луиз ни? Пичи дырысен ик, шуиз со. Пери сое трос пол виыны вылысь, тыл пӧлы но, вуэ но куялляз. Ымысьтыз юрттыны быгатӥськод ке, жаля милемыз, юртты милемлы. Иисус солы шуиз: Ӧжыт гинэ быгатӥськод оскыны. Оскисьтэм муртлы мар луоно? Соку та пилэн атаез синкылиен бӧрдыса кеськиз: Оскисько, Кузё-Инмаре, юртты ӧжыт гинэ мынам осконэ. Ӟуч калык Евангелиын гожтэмын: Верую, Господи, помоги моему неверию. Парадокс. Оскисько, пе, но, ну, вот оскымтэмелы, пе, мыным юртты. Да? Самой вакчи вӧсяськон, куке адями оскиськоз шуэ, но кытын ке но кылемын сомнение, уг оскиськы. Юртты мыным. Мар луиз та, дальше учком. Калыклэсь ӵушкаськемзэ адӟыса, Иисус перилы алыса вераз: Эй, кылтэм-пельтэм пери, мон тонэ курисько, пот со пушкысь но, берен со пушкы ноку но эн ни пыры. Чырыктыса сое, юн сэзъялтыса, пери со пушкысь потӥз, со пи кулэм мурт кадь луиз, тросэз сое кулӥз шуизы. Но Иисус кидэз кутыса ӝутӥз но со пыд йылаз султӥз. Иисус корка пырем бере, асэныз понна кылем дышетскисьёсыз солэсь юазы: Ми нош малы сое улляны поттыны ӧм быгатэ? Соослы со шуиз: Та выжыез вӧсяськыса но, визь утьыса сяна, номырин но поттыны уг луы. Татчыозь. Ну, табере, куке Иисус ӧй вал дышетскисьёсыз пӧлын, вал со гурезь вылын. Гурезь вылын адӟиськом асьмеос религиозной адямиосыз, кудъёсыз шуо: периез, пе, уллямы озьы, мукетъёсыз, наверно, шуо, озьы вал. Иисуслэн дышетскисьёсыз Иисустэк шуизы, дауртӥзы соос озьы ик улляны. Соослэн ӧз пӧрмы. Калык пӧлысь адями черкысь утча юрттэт, соослэн курадӟон, атаез сюлмаське аслаз пиез понна, нокин но юрттыны уг быгаты. Отын ченгешон. Та дуннеын но озьы луэ ке, шуом, кыӵе ке но группаос, черкъёс даурто, самой правильноез милям, озьы шонер, таиз мукетыз, но куке Инмарлэн кылыз ӧвӧл отын. Инмарлэн кылыз ӧвӧл ке, Христос ӧвӧл ке, пери серекъялоз. А та дунне черкысь возьмало откровение, соос юртто, юрттэт утчало. Та дуннеысь неверующий, соослэн проблемаоссы ӧжыт ӧвӧл. Иисус шуиз: Ох, оскисьтэм выжы, кема мон тӥледыз чидало, кема но мон тӥледын. Ваелэ сое татчы. Куке пери потэм бере, со пияш бордысь, дышетскисьёсыз паймизы: малы, пе, со улляны ми ӧм быгатэ? Шедьтӥськом Иисуслэсь ответсэ, мар шуиз со: Та выжы визаса но, вӧсяськыса сяна, номырин но потыны уг быгаты. Аминь. Куке черкъёс, вӧсяськисьёс, шуом, христианъёс кусыпен огазе кариськыса, шуом, куке визало, вӧсясько, соослэн сюлэмъёссы кутӥське воштӥськыны. Малы мон та сярысь вераськыны кутски, кылем арня вискын Малой Пургаысь одӥг сузэрмы жингыртэ, Оля. Вот. Магазинын ужа, кытын мушъёслы арбери вузало, ещё мушъёслэсь, шуом, продукцизэ вузало, со доры ветло, тодмосы юасько, со черке ветлэ, асьме доры ветло, и агрызэ. Вот, юан сётӥз. Адямиос, пе, кышкало. Марлэсь, пе, кышкало? Нош ик шуо, ещё кыкетӥез, пе, эпидемия кутскоз на, ещё мукетыз, мар кароно, кызьы, пе, ответ сётоно. Оля, шуисько мон. Усьтӥськом книгаез. Отын вань куинетӥ люкетаз, 10-тӥ кылбурез, шуиськом, сое дышеты наизусть, кык пол кыкез кадь. Мон сое лыдӟо, мар отын гожтэмын. Утиськон книга, о, то есть Усьтӥськон книга, куиньметӥ люкет, 10-тӥ кылбур. Мына. Тон мынэсьтым чидан косэм кылъёсме санэ понӥд ини. Соин мон тонэ визь синазконэсь ватыса, утьыса возё. Кудӥз быдэс дунне вылэ лыктоз, музъем вылын вань улӥсьёсты чаклан-эскерон понна. Ӟучаз гожтэмын: если ты сохранишь слово терпения моего, то я сохраню тебя от годины искушения, которое придёт на всю вселенную, чтобы испытать живущих на земле. Да. Соос, может, луозы, соос луозы анисьёнъёс, ожмаськонъёс, ещё мукетыз, годины искушения, то есть ар, чаклан-эскерон арез. Асьмелы кызьы утиськоно? Кызьы утиськоно? Молодец. Вӧсяськон, визан. Куда? Тон мынэсьтым чидан кылме, пе, утид ке, мон тонэ утё. Иисус религиозникъёсыз, аслэсьтыз дышетскисьёссэ, куке со ченгыса улӥз, кыӵе кылъёсыз вераз, лыдӟимы? О, костӥськем выжы! Кема, пе, мон тӥледыз чидало, кема, пе, мон тӥледын луо. А калык пӧлысь адями, кудӥзлэн пиез периаськемын, пельтэм, кылтэм пери, кудӥз пушказ пырем, вӧсь картыса, музъем вылэ куштэ, мынэсьтыз шукы потэ, тылэ, вуэ куя. Атаезлэн, наверно, аслаз пиез шоры учкыны капчи ӧй вал. Иисус солы шуэ: оскиськод-а? Оскисько, юртты мыным оскымтэмелы. Мед, пе, юнмалоз. Вот оскон асьмелэн мед будоз шуыса шуом, куке таӵе учыръёс луо ке, мед, наверно, огазе кариськыса ог-огенымы, нош ик вӧсяськыны, визан пуктыны, асьмелэн пушмы, сюлэммы чылкыт луоз. Керетонъёс, ченгешонъёс палэнэ кошкозы, соослы инты уз кыльы ни. Эм шуом, 76 арын ортчем дауре, 1976 арын Таллинын пробуждение вал. Пробуждение, то есть сайкан, кызьы Святой Дух ужаны кутскиз, солэн предыстория сыӵе: КГБ верующийёсыз, баптистъёсыз, пятидесятникъёсыз, методистъёсыз, ещё мукет черкъёсыз, евангельской черкъёсыз, вӧсяськон коркаоссэс соос пытсаны кутскизы. А вуж городын вань вашкала храм, Святой Оливетти шуиське со, туж ӟужыт шпилька. Малпазы весь ваньзэс отчы баптистъёсыз, пятидесятникъёсыз, субботникъёсыз огазе люканы, вот пе тӥледлы. Отын вакчи дыр сётэмын. А соослэн малпанзы вал озьы, вот соос огазе люкаськозы, баптистъёс пятидесятникъёслэн кылзы уг тупа, соос шуозы, о, крещение Духом Святым, пятидесятникъёс шуо ке, со валантэм мукет кылъёсын пе вераськозы. А баптистъёс шуо, со, о, милемлы оскорбление, куке адямиос озьы валантэм кылын вӧсясько ке. Так. Вань на мукет христианъёс, кудъёсыз суббота нуналэ люкасько, адвентистъёс. Арня нунал пе со сьӧд перилэсь, субботаез пе Инмар ӧз вошты. 10 курон котырысь тодӥськом, то есть суббота нуналэз тодад вай. Эве, соос субботае люкасько. Ещё мукетъёсыз христианъёс люкасько вал, власть учке. Так, пе, табере соос огазе люкаськизы ке, куспазы керетозы, осконзы куашкалоз, и со верующий, вӧсяськисьёс бырозы, ог-огзэс йырзэс соос, нокин но улляны кулэ ӧй, ӧжыт ужен ми со проблемаез быдтомы. А мар луиз? Луиз наоборот. Молодёжь, братъёс, сузэръёс, отысь шуом, кудӥз, мар пе, мукет интыын уг быгато люкаськыны, татын, ладно, одӥг часэ ӵош. А вӧзаз КГБ здание бадӟым соос, ну, соос куспын, шуом, ми одӥгез марлы пе служитӥськом ук. Одӥг кадь ишеве ми пӧртэмесь. Давай соос кутско вӧсяськыны, одӥг Инмар, одӥг Дух Святой, одӥг книга, одӥг Иисус. Соос вӧсясько, простить каро ог-огзэс, шункер, ну ладно, и субботаез ке лыдъяськоды, мед, со второстепенно, кытӥ, ну, основноез ӧвӧл. Ладно, мукетъёсыз мукет кылъёсын верасько вӧсяськыкузы. Ну, мед кылёз, ну, ми ӵош Христосэз тодӥськом, давай данъялом. И со вакыт паймымон уж луэ, куке Святой Дух пӧлазы пыре, соос паймо, адямиос висисьёсыз бурмыны кутско. Кин ке но отын висисез вал, соос паймо, кинлэн ке, шуом, хирургической висёнъёсыз вал, соос бурмыны кутскизы, паймизы, отын гинэ со, аре собраниезы ещё трос луыны кутскиз, соос пост, молитва возё дан Инмарлы. И луиз пробуждение, пробуждение. Быдэс Советский Союзысь, куке, шуом, Находкаысь, и весь вань поездъёс, автобусъёс, самолётъёс христианъёсын уже билетъёс басьтэмын вал, соос весь ваньзы мыно Таллинэ. Мар луиз отын? Мар луиз, ми тодоно. Отын кыӵе со секрет шедьтӥзы. Кавказысь, шуом, Камчаткаысь, везде, везде, весь вань евангельский христианъёс уже соос тодо и мыно Таллинэ. Учкыны, секретэз тодыны. А секретэз-то ӧй вал, куке адямиос асьсэ сюлмынызы Инмарлы ужазы тыршизы, то есть Христос шуиз, та периез кызьы улляло, только визан и молитва. Адямилэн пушкыз чылкыт луэ. 90, то есть 80-тӥ арын Москваын Олимпиада вал. Со дырозь со пробуждение кыстӥськиз. 76-ысен ньыль ар ӵоже. Таллинын луыны кулэ вал со кыӵе ке но футбольный матч, Олимпиада. Фанатъёслы билет ӧвӧл. Неужели со транспорт ветлэ? Автобусъёс мыно, поездъёс мыно, самолётъёс мыно, весь ваньзэ билетъёсыз басьтӥллям вӧсяськисьёс. Кин секретэз тодон понна, эшшо отысь ӟечлык басьтон понна Инмарлэсь, ваньзы уже заранее билет басьтэмын вал. Отын футбол, Олимпиада эшшо. Буш стадионын матч. Но кытын, шуом, вокзалъёсын, автовокзалъёсын, везде учкиськод ке, одӥг христианъёс гинэ вал. Шуом, лыктэмын. Ну вот. Инмар озьы кариз, куке соос, одӥгез вера свидетельство, Кавказысь лыктэм адями. Соослэн доразы кин ке но туж лябӟем адями висе, но сое вайыны отчы кыдёкын. Давай вӧсяськом пе. Носовой платокез кутса, со вылэ кизэс поно, вӧсясько. Так, Инмар пе тодэ, Святой Дух пе тодэ. Со вылэ поно но вӧсяське. И благословить то лэзё. И паймымон уж, куке со носовой платокез, шуом, Нуса со адями вылэ понэ, адями бурме. И вот со ивор ог-огзылы вӧсяськисьёс вераса, со туж ӵаляк вӧлме. И давай, соос мыно, ну, носовой платоктэс, пе, вӧсяськем берады, сое сутэлэ. Идол медаз луы со, как будто платок бурмытэ. Ну, сыӵе пыӵамын вал Святой Дух, со вакыт, куке адямиос визьяны, вӧсяськыны кутскизы, керетонзы, ченгешонзы палэнтэмын вал. Ну да. Озьы ужа Инмарлэн Духез. Куддыръя христианъёс янгыше пыро, шуом, современной тани ортчем аре эпидемия, пандемия, шуом, куке вӧсяськисьёс люкаськыны ӧз быгатэ, асьмелэн тоже ограничениос, а мукетыз трос-а ялэмын вал со адямиос, мед пост, молитва луоз. Одӥг пол гинэ. И асьмелэн кивалтӥсьёсмы, пастырьёс, мукетъёсыз, шуом, малпаськизы, мар луэ. То есть анализ пуктыны кулэ вал. Азьланяз асьмелэн кышкан медаз луы шуыса, Усьтӥськон книгаысь асьмеос кызьы лыдӟимы. Иисус шуиз: быдэс дуннее чаклан-эскерон лэзё. Нош тон мынэсьтым чидан кылме утид ке, мар шуиз со? Мон тонэ утё, кудӥз лыктоз быдэс музъем вылэ чакланы-эскерыны. Аминь. Самой безопасной инты со черк, самой безопасной инты вӧсяськись адямилэн со Иисус Христослэн артэ. Как куке адямиос кутско ченгешыны, лыктоз пери, серекъялоз. Книга лыдӟисьёс уг быгато, Иисуслэн дышетӥсьёсыз со проблемаез лэсьтыны уг быгато, паймизы отын. Пока ӧз вуы Иисус. Иисус ку лыктэ? Куке асьмеос визяськом, лыдӟиськом солэсь кылзэ, чакласьком, эскериськом, асьмелэн пушмы, сюлэммы воштӥськоз соку. Висёнъёс, эпидемиос, ожмаськонъёс, музъем зурканъёс асьмемыз сыӵе учырлэсь утёз. Ма, тросэз. Но куд-ог аслэсьтыз ляльчиоссэ, Инмар, может, тӥни шендъёсын, кудъёсыз чидало, кудъёсыз чидало Иовлэн кадь, шуом, сюресэз потыны. А ваньмыз уз потты. Инмар быръиз одӥг адямиез, Иовез, кудӥзлы тодӥз, со юн, со быгатоз сылыны, Инмарез данъялоз, со адӟиз быръем аслэсьтыз сосудзэ, со сюресэтӥз поттӥз. Мукетъёсыз пример возьматон понна. А если кин ке мукетыз ке ӧй быгатысал, ӧй быръысал со. Шуом, Инмар сомында уг сёты чаклан-эскерон адямилы, кудӥз асьмеос ум быгатэ чиданы. Сётоз сомында ке, кудӥз асьмеос быгатӥськомы чиданы. Аминь. Иисус шуиз: мынам чидан кылме утиды ке, эшшо чидан кыл. Эшшо, асьмеос куке бакель карком кинэ ке, вераськом, ответной реакциез кыӵе луэ? Асьмелы куддыръя кыӵе ответ сёто: о, умой, ӟеч, шуо, или куке шуо, ну, визьзэ ыштэм, пуди, или куштатӥсь, или эшшо мукет кылъёс сыӵе утчаны даурто. Тӥляд сюлэмдылы капчи луэ-а первой реакция? Уг, озьы ведь? Чидаськоды-а тӥ сое? А маин чидаськоды? Иисус вераз: монэ кылзӥськизы, тӥледыз кылзӥськозы. Монэ уллязы, тӥледыз уллялозы. Ара. Сое чидамы ке, асьмелы кулэ ӟеч иворез та дуннее нуыны, вераськыны, вӧсяськыны, дэмланы матысьёсмылы. Адӟиськом ке проблемазэс. Бурмоз-а, уз-а, ум тодӥське, давай. Ну, курыса соослэсь разрешение, лэзёды-а, мон вӧсяськись адями, мынам Иисусэн вань кусыпе, яра-а тӥ понна вӧсяськыны? Если разрешение луиз ке, асьмеос быгатӥськом соосыз бакель карыны. Даже куддыръя сыӵе паймымон ответъёс, кудӥз асьмеос малпаны но, возьманы но ум быгатӥське. Да. И ответэз ог паласян сыӵе луэ, о, ну, малпа вал, озьы луоз шуыса, о, Сыӵе ӟеч, умойгес, эшшо но тросгес луэ ответ, пунэмез берыктӥз ке, аслаз калыкезлы сётэ Инмар. Аминь. Ну вот. Со ӟечлыкез Инмармылэн, Христослэн ӧз быры, ӧз тырмы. Ачиз керетонъёс, кудӥз шонер, кудӥз шонертэм, трос пайда ӧз вае. Асьмеос Иисус шоры учкимы ке, сюлэм пушкам учкимы ке. Иисус асьмелэн шоры учконмы луиз ке, соку асьмелэн сюлэммы воштӥськоз. Кудӥнэ асьмелы урод кыл верало, урод кыл веразы ке, шуод, мон шонер-а вал-а. Так. Если шонер ке, а малы монэ шымыртэ кыӵе ке но обида. Учкиськод, Иисус обида басьтысал та кыллы. Оске. Мон Иисусэн. Иисус мон пушкын, мон со пушкын ке, соку малы мыным кулэ обижаськыны, соку нош ик асьме вылэ лыктэ шумпотон, каньыллык, пушканьыл луэ, вераны луонтэм. А куке пунэмзэ берыктысал ке, шуом, сыӵе лекез понна, лекем берыктӥд ке, адямилэн сюлмыз сӧриське, сьӧдэктэ, урод луэ, асьмеос сӧриськиськом. И солэсь мед утиськом шуыса, мед быгатом Инмарлэсь кылзэ утьыны, утчаны. И луиз ке кыӵе ке проблема, шуом, тани асьмелэн группамы вань ке, отын воштыны луоз. Вот. Со проблемаез усьтыса, давайте вӧсяськомы. Давайте ужлы, шуом, это, басьтомы визаны, соку паймымон ужъёсъя адӟомы асьмеос Инмарлэсь. Солэн кылыз шонер. Кылемаз верай вал мон, шуисько, куке адями аслаз кужмызлы оске ке, со лэсьтоз сое гинэ, мар быгатэ солэн кужмыз. Адями образованиелы оске ке, со лэсьтыны быгатэ, мар дышетӥзы солэн дышетӥсьёсыз, преподавательёс, шуом. Если адями оске ке аслаз талантэзлы, дарезлы, со быгатэ сое гинэ, мар сётэ солы солэн быгатэмез, талантэз. Дальше, если адями коньдонлы оске ке, со быгатэ лэсьтыны со гинэ, мар быгатэ лэсьтыны коньдон. Именно. Коньдон быгатоз адямиез кулэмысь улӟытыны? Уз. Коньдон быгатэ-а, шуом, бурмытыны луонтэм висёнъёсыз бурмытыны? Уз. Солэн тоже, шуом, ограниченной. А куке адями кутске ке вӧсяськыны Инмарлы, визаны солы, кинлы со оске? Инмарлы. Та пияшлэн атаез шуиз: оскисько Инмаре, юртты мыным, жаля мыным, юртты мыным оскымтэмелы. А Инмар мае быгатэ? Быгатэ со ваньзэ кулэмысь улӟытыны, бурмытыны но, утьыны но. Дан Инмарлы. Мед асьмеос Инмар бакель кароз, вот, малпаське, со чуръёсыз, та вераськонэз асьмелэн дырмы быриз. Вӧсяськомы собере, мерло свидетельство, кинлэн куронэз вань, соосыз та люкаськомы бере, йылпумъям азьын асьмеос вӧсяськомы. Али султыса вӧсяськом, тау каром. Вылысь Инмар, дан но тау каром, Иисус, та люкаськонлы, кудзэ Тон милемлы сётӥд, о Иисус, о Дух Святой, бакель кар братъёсыз, сузэръёсыз, Инмаре, мед соос утчалозы Тонэ, сюлмын, Инмаре, соос чылкыт луозы, Тон ӧд воштӥськы, толон но, валлян но, Инмаре, сыӵе ик быгатӥськод озьы ик, Инмаре, соослы туннэ но бурмытыны, улляны периосыз, котькыӵе висёнъёслэсь утьыны, Инмаре, соослы, уть милемыз, аслэсьтыд калыктэ. Дан но тау каром Тыныд, Атайлы, Пилы, Святой Духлы, пумтэм вапумозь. Аминь. Аминь.